Koj daim duab nrog hluas nraug kuv tseem khaws cia, yog ib zaj neej neeg xa los ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog hais los ntawm Dab Neeg Hmoob Channel. Vam thiab cia siab hais tias lub sij hawm no kuv tsoom mloog sawv daws, nej txhua leej txhua tus yuav tig los koom kev lom zem nrog rau kuv thiab. Yog li ntawd los peb mloog tus txiv tsev ntawm no nws zaj neej neeg thaum pib txog thaum xaus, seb kuv yog tus coj nej kuv yuav coj tau nej mus zoo li cas. Tus txiv tsev no nws kuj hais tias, hauv kuv lub neej yav tag dhau los, kuv tus poj niam tau tag sim neej tso kuv tseg yog kuv tus niam nkauj Txhav Qaib nraug Txhav Noog. Kuv tus niam nkauj Txhav Qaib nraug Txhav Noog wb sib yuav nyob rau Thaib teb wb mam tuaj rau sab teb chaws Amelikas ntawm no. Thaum wb tuaj txog rau lub teb chaws no wb kuj tuaj ua neej, wb kuj muaj txhua tsav txhua yam. Wb kuj khwv muaj nyiaj, wb kuj yuav tau vaj tau tsev. Wb lub tsev ces yeej muab hais ncaj hais tias twb muab them tag lawm, ces wb yeej tsis muaj nuj muaj nqis qhov twg los them. Ces kuv poj niam wb yeej ua lub neej hais tias kaj kaj siab, wb yeej muaj txhua tsav txhua yam. Me tub me nyuam los wb yeej muaj txaus txib txaus hu. Wb yeej tsis nco qab txob tsis nco qab txhawj txog wb lub neej. Wb muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsa coob coob, kuv tus poj niam yog ib tug neeg nyiam neej nyiam tsa. Kuv tus poj niam yog ib tug neeg nquag nquag ua noj ua haus. Nyob rau hnub vas xaum vas thiv twg kuv tus poj niam yeej los nyob hauv vaj hauv tsev, yeej los ua tej nyuag kab yaub, yeej los ua tej nyuag ub nyuag no, es hu nws cov niam tsev tuaj es sawv daws tuaj zaum noj, sawv daws tuaj zaum tham. Kuv yeej zoo siab hais tias kuv tau ib tug niam tsev hlub hlub zoo zoo kawg. Tab sis lub sij hawm dhau luag tej laus hais tias ua neej tsis pom hmoov. Kuv tus poj niam wb ua wb lub neej wb muaj txhua tsav txhua yam tab sis tshuav ib yam. Yam ntawd yog yam wb khwv tsis tau thiab yog yam wb ua tsis dhau. Ua cas kuv tus poj niam cia li los tau ib tug kab mob, tus kab mob ntawm no yog mob rau kuv tus poj niam lub siab lub ntsws. Ces kho tsis tau kuv tus poj niam ces wb yeej kho kawg siab kawg ntsws. Luag tej tham hais tias mus txog lub tsev kho mob no lawv kho zoo zoo kawg, mus txog lub no los kho tsis zoo. Lawv hais tias mus txog rau lub tod kho zoo, mus txog rau lub tod los kws kho mob ces co taub hau xwb. Ces kuv tus poj niam ces nws yeej tu siab nrho. Yav tag los kuv tus poj niam yog ib tug nquag nquag, yog ib tug ua noj ua haus. Tab sis thaum nws paub hais tias nws muaj ib tug kab mob zoo li no lawm, ces nws yeej tsis kam los phov rau peb noj, nws muab kiag daim ntaub coj los npog nws lub qhov ncauj. Nws twb tsis kam nrog kuv pw, kuv hais nws tias me koj niam, kuv nco nco koj, es cia kuv nrog koj pw thiab. Nws hais rau kuv hais tias me koj txiv, koj yog tus tsis muaj mob, es thov koj txav kom deb deb ntawm kuv nawb mog. Ua niam txiv nyob twb nyob puag thaum koj thiab kuv wb hluas hluas lawm, es txog rau thaum laus no txhob ua kom kuv tu tu siab es kuv thiaj xav ncaim koj. Kuv hais tias me koj niam, yog koj ua li koj kuv lub siab haj yam tsis kheev. Poj niam hais rau kuv hais tias koj txiv, ua neeg nyob koj muab hlub kuv dhau lawm kuv tsis xav ncaim koj, es thov kom koj txhob hlub hlub kuv thiab koj ua kom kuv tu siab thiab, es txhua tsav txhua yam koj txhob hlub hlub kuv nawb mog. Li ntawd los yus yeej tseem hlub yus tus poj niam. Yus lub kua muag tseem poob tau hais tias kuv hlub kuv tus poj niam heev. Kuv tus poj niam yog ib tug neeg nws muaj muaj mob tab sis nws nquag nquag. Los rau lub xyoo ntawd ces poj niam tsis mus ua hauj lwm, poj niam nyob rau hauv tsev. Ces kuv mus ua hauj lwm, kuv mus los txog kuv tej vaj tse qab vaj tsib taug, kuv poj niam yeej tu huv swb si, yeej tsis muaj ib qho dab tsi swm. Tej me khib nyiab nyob rau ntawm tej rooj noj mov los nws muab tu huv dwb dais. Yus tej me tsoos me tsho nws muab dai khuam zoo zoo tseg. Yus hais tias me koj niam, koj twb muaj muaj mob, es koj txhob phov phov es so kom txaus nawb. Los nws hais rau yus hais tias koj txiv, kuv nyob hauv tsev, yog tias koj tsis pub kuv ua ces kuv twb tsis muaj dab tsi ua, kuv twb tsis pom qab nyob. Kuv tus poj niam nws yog ib tug neeg nquag nquag, nws yog ib tug neeg phov phov tau. Tab sis thaum lub sij hawm no kuv yeej pom kuv tus poj niam lub kua muag poob. Tej zaum nws yeej tu siab hais tias tsis ncaim ib hnub los yuav tau ncaim ib hnub. Peb ua neeg nyob tsis hais leej twg thaum yus tau ib tug mob lawm, txawm yus lub qhov ncauj tsis hais los yus lub siab xav tau, yus lub kua muag yeej los. Kuv tus poj niam tau hais rau kuv hais tias, me koj txiv, yog hais tias muaj ib hnub twg yog kuv tus mob tsis tso kuv tseg, es yog hais tias kuv tsis zoo ces me koj txiv thov koj thiab, koj nrhiav kom tau ib tug poj niam siab loj los hlub kuv cov me nyuam nawb. Txawm nyob rau lub teb chaws twg los thov kom hlub kuv cov me nyuam xwb, thiab thov kom hlub hlub koj xwb, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj. Kuv tsis xav mus ua ib lub neej qi qhov muag nti es kuv lub pob ntseg hnov hais tias nej muaj kev txom nyem, nej muaj kev tu siab. Ces yus tu tu siab, yus quaj quaj rau yus tus poj niam, yus hais tias txhob hais li koj. Txawm tsis muaj koj los kuv yuav nyob li no, tsis muaj koj los kuv yuav nyob li no. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, me koj txiv, tsis muaj ib tug txiv neej twg es thaum tsis muaj tus poj niam lawm nws cia li yuav nyob li koj tau nawb mog. Koj yuav tsum lees rau kuv hais tias koj yuav leej twg los thov yuav tus siab ntev ntev, yuav tus twg los thov txhob yuav cov mos mos nawb mog me koj txiv. Kuv tus poj niam yeej hais txhij hais txhua rau kuv, ces kuv yeej tu siab nrho hais tias xyov yog hnub twg hmo twg kuv tus poj niam yuav tso kuv tseg, yuav muab kuv tso cia. Ces nim muab lub neej sib nyob sib nyob, sib yoog sib yoog los tau ob lub xyoos tom qab xwb, kuv tus poj niam tau tso kuv tseg. Lub caij lub nyoog nws tso kuv tseg yog lub sij hawm noj peb caug. Yog lub caij noj peb caug cua hliv ntws kho siab tshaj plaws. Kuv tus niam tsev tuaj tag nrho, muab kuv tus niam tsev lub ntees coj los ua tag nrho, es mus txog rau lub tsiab peb caug es tib neeg coob npaum nplooj los twb tsis muaj ib tug zoo thooj yus tus niam tsev. Kuv nim xav twj ywm hais tias, me koj niam, txhua niaj txhua xyoo nim muaj koj nrog peb cov txiv tub nyob, es xyoo no kuv mus txog rau lub tshav pob no los twb tsis muaj koj, es mus txog rau lub tshav pob tod los twb tsis pom koj, es me koj niam, kho kho siab nco nco koj. Kuv ntshau thiab kuv nco kuv tus poj niam, kuv nco tshaj plaws. Kuv mus ua hauj lwm kuv ntsia ntsoov lub moo, kuv xav ntsoov hais tias kuv mus txog tom tsev los kuv twb tsis pom kuv tus niam tsev es kuv pom kuv pab me nyuam xwb. Tab sis yus hlub hlub yus pab me nyuam hais tias nyob nplog ntub ntiag es tos tos yus. Thaum lub sij hawm dhau yus ntsia yus cov me nyuam los yus quaj, yus ntsia pom yus tus poj niam tej qub chaw los yus quaj. Yus txawm mus txog rau tim nws lub tsev los nws twb nrog tsis tau yus tham. Ces lub sij hawm dhau kuv cov neeg hais rau kuv hais tias nrhiav poj niam yuav. Kuv kho kho siab, kuv yeej tsis qab siab hais tias kuv yuav nrhiav poj niam yuav. Kuv tab xav hais tias kuv yuav nyob li no xwb. Ces lub sij hawm dhau kuv rais los ua ib tug yawg ntsuag nyob tau tsib lub xyoo. Kuv cov me tub me nyuam lawv hais zom zwb zaws rau kuv hais tias kuv txiv kuv niam twb tuag tso peb tseg lawm, es peb tsis xav pom kom koj niaj hnub nyob ntshaus ntshaus li koj es kuv txiv nrhiav poj niam yuav. Ces kuv kuj muaj ib co txheeb ze lawv nyob rau sab Nplog teb thiab. Ces kuv kuj muaj ib tug yawm yij, tus yawm yij ntawd kuj ho tsis yog yawm yij hauv tsev thiab, kuj ho yog cov yawm yij sab nraud thiab. Ces nws kuj yog ib tug neeg siab zoo zoo thiab, ces nws txawm hu tuaj. Ces nws txawm hais tias lawv muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawd kuj muaj muaj hnub nyoog lawm thiab. Es yog hais tias kuv tsis muaj neej no los kom kuv mus saib tus ntawd seb kuv puas nyiam. Ces kuv twb ntshai ntshai tham vim rau qhov tias yus yeej pom yus tej kwv tej tij lawv mus tos tau ib co tuaj es lub neej twb tsis ntseg, ho muaj tej tug lawv tsis tos tuaj los twb ua siab phem. Tab sis kuv ho tso siab hais tias twb yog yus cov neeg nrhiav tuaj ces tej zaum tsis zoo ntau los yeej zoo me thiab lawv thiaj pom zoo nrhiav tuaj. Kho kho kuv siab kawg ces kuv thiaj txiav txim siab hu mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham. Hluas nkauj Hmoob Nplog siab phem phem nawb mog kuv ib tsoom kwv tij. Kuv tsis noj nkaub tuav leej twg npe, tsis hais leej twg tus, kuv hais kuv tus xwb. Thaum kuv hu mus nrog nws tham, nws tau hais rau kuv hais tias nws muaj muaj hnub nyoog lawm tab sis nws tsis tau muaj ib tug hluas nraug kom tseem ceeb, es yog kuv hlub nws tiag ces kuv tseem yog nws thawj thawj tug xwb. Kuv hais rau nws hais tias me hluas nkauj, kuv yog ib neeg yawg ntsuag lawm, es xyov ib tug hluas nkauj li koj xyov koj puas hlub kuv tiag. Nws yog ib tug neeg zoo nkauj kawg, yog cov neeg plaub hau ntev ntev txij nkaus pob tw. Nws yog cov neeg uas muaj kab lias thiab nws yog cov neeg ces yiag yiag zoo zoo nkauj. Thaum nws xa nws daim duab tuaj txog rau kuv tus email, kuv muab saib kuv yeej nyiam kawg nkaus, kuv thiaj hu rov qab mus rau kuv tus yawm yij ntawd hais tias tus neeg uas koj nrhiav tuaj yeej yog ib tug neeg zoo kawg nkaus. Es kuv xav noog ne, nej ho puas nyob ze nws thiab nej ho paub nws lub neej li cas? Ces kuv tus yawm yij ntawd hais rau kuv hais tias, ab dab laug, tus ntxhais ntawm no kuj nyob ze rau ntawm peb ib co neeg thiab. Kuv kuj ho tsis tau paub nws lub siab lub ntsws, tab sis kuv yeej pom pom tus ntxhais ntawm no. Raws li qhov kuv ntsia xwb nws yeej pab nws niam nws txiv kawg nkaus es kuv thiaj xav hais tias qhia rau koj no, tej zaum nws lub siab yuav zoo thiab ne. Ces kuv txawm nrog tham, kuv nrog tham nws yeej hais lus zoo zoo rau kuv. Nws yeej hais rau kuv hais tias txhob tu siab, txawm koj yog ib tug yawg nrauj yawg ntsuag los qhov ntawd yog koj txoj hmoo xwb. Es txij hnub no lawm tod yog koj hlub kuv tiag cia kuv los txuam koj lub neej, es cia kuv los nrog koj pib koj lub neej thaum nruab nrab no mus kom txog rau thaum xaus. Ces nkauj Hmoob Nplog hais lus zoo zoo nawb mog, koj tsis tau hnov hluas nkauj Hmoob Nplog cov lus koj txhob rawm maj tuag. Nws nrog kuv tham nws muab kuv hu ua tus hlub xwb. Hauv kuv lub neej ib txwm kuv tus poj niam yuav kuv puag thaum kuv hluas hluas. Kuv tus poj niam tsuas tuav kuv lub npe hu xwb, kuv tus poj niam twb tsis tau hu kuv hu ua tus hlub. Tab sis kuv hu mus zaum twg mas nws hais rau kuv hais tias nyob zoo os tus hlub, ua dab tsi lawm xwb cas tau ob hnub no koj tsis hu kuv li? Kuv hais rau nws tias hauj lwm ntau ntau thiaj tsis tau hu koj xwb. Mas nws twb quaj, nws hais tias nws nco yus dhau lawm. Kuv tias ua koj twb tsis tau pom kuv, es koj nco kuv li cas mas? Nws hais tias nws nco dhau lawm, es thov yog kuv hlub nws tiag tiag, ces kom kuv los mus saib nws. Kuv hais tias kuv yeej yuav los, tab sis kuv tshuav ib pab me nyuam thiab tsis tag li los kuv lub neej tim no los kuj nyuaj nyuaj thiab, es cia kuv ntsuas kuv lub sij hawm, yog tias kuv los tau thaum twg los kuv mam li qhia koj. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv txhob poob siab hais tias tsam nws tsis hlub kuv. Kuv los txog hnub twg ces nws qhau cev nrog kuv pw hnub ntawd. Kuv los txog hnub twg ces nws yog kuv tus hnub ntawd. Ces nws thiab kuv yeej sib tham muaj muaj siab kawg nkaus. Thaum lub caij lub nyoog no kuv xa nyiaj los rau nws, nws hais rau kuv hais tias kuv tej nyiaj txiag kuv xa los rau nws, ces nws muab yuav yam tsis tseem ceeb cia lawm thiab nws muab yuav rau lub neej lawm. Ces nws yog ib tug ntxhais uas nws tham txog lub neej nkaus nkaus xwb. Nws yeej tsis tham txog txoj kev ua si, nws yeej tsis tham txog txoj kev hais tias yuav tham tso dag tso luag. Ces kuv tham nws zoo zoo, ces kuv txawm txiav txim siab hais tias kuv twb tham nws zoo zoo tau npaum no lub hli lawm ces kuv mus saib nws. Kuv mus saib nws, yog hais tias kuv nyiam nws thiab ces kuv yuav nws. Ces kuv tau hu rau kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd hais tias ua li no na, tej zaum kuv yuav los saib tus hluas nkauj uas neb nrhiav rau kuv. Ces kuv tus muam twb hais rau kuv hais tias me dab laug, koj niag yawm yij ces kuv hais ncaj rau koj nawb, koj niag yawm yij ces nws muaj ntsis tham hluas nkauj es kuv hais rau koj, hluas nkauj muaj coob coob los txog mam los nrhiav. Kuv yeej nyiam nws thiab nws yeej yog ib tug ntxhais zoo thiab. Tab sis mas yeej muab hais ncaj hais tias lawv tsis nrog peb nyob koom zej koom zos ces yus tsuas yog pom tus neeg xwb, es yus twb tsis tau pom hais tias xyov nws coj nws li cas, me dab laug kav tsij los mam mus nrhiav. Ces thaum uas kuv mus sab teb chaws no mus txog ces kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj tos tau kuv. Ces kuv txawm mus nyob rau kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd. Kuv tus muam thiab tus yawm yij ntawm no, thaum kuv nyob rau sab teb chaws Amelikas los kuv poj niam wb yeej pab pab. Ces nkawd ua vaj ua tsev los wb yeej pab pab nkawd, ces kuv kuj los nyob rau hauv nkawd thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tuaj mus saib kuv tus hluas nkauj. Thaum kuv tuaj txog nws yog ib tug neeg hais lus zoo zoo, yog ib tug neeg kab lias tom txij nkawm. Ces kuv yeej nyiam nyiam nws thiab ces kuv nrog nws tau peb hnub. Ces kuv yeej tsis tau nws lub cev li ntag, kuv yeej tsis tau nws txoj kev hlub li. Tab sis nws hais lus zoo tshaj plaws, nws hais tias yog hais tias hnub twg kuv yuav kiag nws lawm, ces nws lub cev ces nws muab tso plhuav rau kuv. Ces kuv tau los sab laj nrog kuv tus yawm yij thiab nrog rau kuv cov kwv tij hais tias yuav yuav los tsis yuav. Ces lawv hais rau kuv tias kuv twb yog tus nrog, seb kuv puas nyiam xwb. Yog hais tias kuv nyiam ces lawv pab yuav rau kuv xwb. Ces kuv rov qab siv sij hawm nrog nws tau peb hnub. Ces kuv yeej nyiam heev lauj, nws hais lus zoo heev, nws yog ib tug neeg, kuv txawm muab kiag kuv pob nyiaj rau nws tuav los nws thau, nws yeej qhia kuv. Nws yeej qhia kuv hais tias kuv thauj nyiaj npaum no ua hauj lwm lawm los yog kuv thauj nyiaj npaum no yuav rau peb noj peb haus. Ces yus yeej ntseeg siab hais tias ab nws twb coj tau ib yam kuv tus niam loj thiab. Thaum kuv tus niam loj nws yuav rho ib kis nyiaj los nws twb tias yog kuv rho qhov nyiaj no mus ua li no lawm. Es nim no nws twb coj tau zoo ib yam yus tus niam loj, es nws twb tseem hluas tag npaum li es nws lub siab zoo ua luaj. Yog hais tias nws tseem laus taws thiab ntshe nws haj yam zoo. Ces cia li qaug quav lawm ces kuv txawm txiav txim siab hais tias yuav los yuav thiab. Ces txawm mus hais kuv tus hluas nkauj ces niam tais thiab yawm txiv nkawd yuav tsib txhiab. Ces them kiag rau niam tais thiab yawm txiv nkawd ces nkawd hais tias hnub twg yog kuv tos tau ces 2500 ces nkawd rov rov qab rau kuv. Ho yog hais tias kuv tos tsis tau ces 5000 ntawd ces nkawd tsis rov ib puas li. Li ntawd los yus yuav lawv ib tug ntxhais lawm yus yeej kam. Thaum kuv yuav tau kuv tus poj niam, nws yeej tham nws muaj nws ib tug hluas nraug zoo zoo. Yus twb ntshai ntshai hais tias tsam yus yuav txhaum luag ib tug hluas nkauj los yog yuav txhaum luag ib tug poj niam. Es yus twb nug hais tias koj puas muaj hluas nraug tiag, koj puas muaj tus hlub tiag tiag. Nws tseem tsa tes rau saum lub ntuj hais tias kuv tsa tes rau lub ntuj tias kuv tsis muaj hluas nraug tiag tiag. Ces yus kuj ntseeg thiab. Ces thaum kuv yuav tau nws na, ces nws twb yeej tseem nyiag kev mus ntsib nws tus qub hluas nraug. Ces thaum lub sij hawm no kuv nrog kuv tus poj niam nyob rau sab teb chaws Nplog, kuv tso plhuav kuv tej nyiaj rau nws, kuv tso plhuav kuv ib puas tsav yam rau nws. Ces nws nrog kuv nyob tau ib lub hlis ces txog lub sij hawm kuv yuav rov qab los tsev. Ces kuv coj ib txoj saw kub ces nws quaj quaj ces nws hais rau kuv tias koj puas hlub kuv tiag? Yog koj hlub kuv tiag koj yuav mus tiag tiag ces hle koj txoj saw kub tso tseg rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias, me koj niam, txoj hlua ntawm no yog kuv tus niam loj yuav rau kuv, es kuv yeej hlub koj kawg mas, yog koj hlub kuv tiag ces kuv hle rau koj xwb tiag. Ces nws pw nthi rau kuv xub ntiag ces nws hais tias hlub koj tiag tiag es hle tso tseg rau kuv. Thaum lub sij hawm kuv nco koj kuv thiaj tau muab coj los saib. Ces ua ntej kuv yuav los tsev ces kuv hle kiag txoj saw kub ntawd yog 7,000. Ces kuv muab tso plhuav rau kuv tus poj niam. Ces ua ntej kuv yuav los tsev ces wb yeej mus thaij tau ib co duab tag ces tias los ces rau rau siab los ua ntawd. Ces thaum uas kuv rov qab los rau sab teb chaws Amelikas, ces kuv yeej tso kuv tus poj niam no nyob rau ob tog, nyob rau kuv cov yawm yij thiab nyob rau kuv cov kwv cov tij thiab ho nyob rau niam tais thiab yawm txiv thiab. Vim kuv xav hais tias peb ua neej nyob peb txhob muab nws khoo khoo. Peb txawm khoo nws npaum cas los peb tsuas khoo tau nws lub sij hawm nws nrog peb nyob xwb. Lub sij hawm nws tawm rooj lawm peb twb tsis zoo muab nws khi cia muab nws tuav tseg. Es tus neeg yuav hlub yus tiag tiag ces tsav koj tsis tuav los nws yeej yuav hlub koj. Es kav liam nyob ib lub neej kaj kaj siab xwb zoo dua. Ces kuv rov qab los lawm ces kuv tus poj niam no nws yeej nyob rau pem rau nrad. Thaum kuv rov qab los, kuv los txog ces kuv los ua hauj lwm, kuv los xub ob txoj hauj lwm. Yav tag los thaum kuv tus poj niam tso kuv tseg kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv xub ib txoj xwb. Tab sis thaum kuv yuav tau kuv tus poj niam ces kuv xav hais tias yuav ua ntaub ntawv thiab yuav siv nyiaj ntau ntau thiab ces kuv los xub ob txoj hauj lwm. Ces rau siab ntso los ua ob txoj hauj lwm ces hu poj niam yeej hu tsis cuag ncua thiab. Kuv tsuas yog hu tib lub sij hawm thaum sawv ntxov nyob rau tim kuv es tsaus ntuj nws pw xwb. Thiab kuv hu lub sij hawm tav su kuv noj su uas yog ib tag hmo tim nws. Ces kuv hu ob lub caij no ces kuv hu ntau xwb, rau qhov kuv ua txoj hauj lwm thiab ces kuv hu nws kuj ho tsis yooj yim thiab. Ces nws tham nws tus hluas nraug nws yeej tsis qhia kuv li. Nws muab txhua tsav txhua yam tej nyiaj txiag uas kuv xa rau nws, nws dag rau kuv hais tias nws muab tej nyiaj txiag ntawd coj mus ua tej yam tsis tseem ceeb lawm. Tab sis nws muab coj mus ntiav nws tus hluas nraug tag xwb. Nws muab coj mus rau nws tus hluas nraug nkawd siv, nkawd noj qab qab, nkawd tau tau zoo sib hlub xwb. Tub qaug tshaj plaws yus ib pob nyiaj yus khwv txhua hnub txhua hmo, es yus nim xav hais tias txhob noj muab xa mus rau nws, es nws tseem hluas hluas tej zaum nws ntshaw ntshaw noj es kav liam txhob noj, es nws yog tus hluas ces muab tso plhuav rau nws kav liam. Kuv nim rau siab ntso xub kuv ob txoj hauj lwm es nws hu tuaj lub sij hawm twg los nws hais tias, me koj txiv xa ib qho nyiaj los rau kuv los kuv muab xa mus kiag rau. Nws hais tias kuv xav tau npaum no los kuv yeej xa kiag mus rau. Kuv yeej xav hais tias peb ua neej nyob tus neeg koj hlub nws lawm nws yuav tsum hlub koj. Vim rau qhov yus tsuas pom yus tus poj niam xwb ces yus tsis paub leej twg. Ces yus pheej xav hais tias poj niam ces tsuas zoo ib yam thiab tsuas hlub yus li ntawd xwb. Ces kuv muaj ib tug kwv tij, yog ib tug kwv tij uas ua lub chaw nqa nyiaj nyob rau sab teb chaws Nplog. Ces kuv yeej nrhiav kwv nrhiav tij kawg nkaus, vim kuv xav paub hais tias kuv tus poj niam yog ib tug neeg ncaj los tsis ncaj. Ces muaj ib zaug ces kuv xa nyiaj ces txoj hmoo kuj muaj thiab. Ces lawv ho xa tsis tau kuv qhov nyiaj ces kuv tus poj niam txawm hais rau kuv hais tias, kuv tuaj nqa nqa nyiaj ntawm koj ib tug kwv tij, tab sis zaum no kuv nqa tsis tau. Nws hais tias lawv twb tsis xa koj qhov nyiaj tawm. Ces koj nrog nws tham na. Ces kuv txawm nrog tus kwv tij ntawd tham. Ces kuv txawm noog tus kwv tij ntawd lub xeem ua cas ho yog kiag kuv lub thiab. Ces kuv txawm muab nws zeem ua kwv tij, kuv muab nws zeem ua kwv nyob rau ntawm kuv. Ces kuv txawm hais rau nws tias, me kwv, koj puas muaj xov tooj? Thov koj tus nab npawb rau kuv, es muaj sij hawm kuv hu nrog koj tham. Ces tus kwv ntawm no nws kuj qhia tau nws tus xov tooj rau kuv thiab. Ces lub sij hawm dhau kuv twb kho qhov nyiaj ntawd tag rau kuv poj niam. Ces ua cas muaj ib hnub ces kuv txawm hu mus rau tus kwv ntawd. Kuv tus yawm yij lawv khwv khwv vim lawv ua teb ntoo yas ces lawv tsis tshua nyob tsev. Ces lawv mus saib tsis tau poj niam rau kuv thiab ho tsis cuag ncua thiab. Ces lub sij hawm no poj niam hais rau kuv hais tias poj niam ntshaw ntshaw ib lub tab laj, es poj niam yuav yuav ib lub tab laj nkaus nkaus xwb. Ces kuv twb xa nyiaj los rau poj niam yuav ib lub tab laj nyob ze rau ntawm kuv tus kwv ntawm no, rau qhov kuv tus kwv lawv kuj ua chaw nqa nyiaj nyob rau hauv tab laj thiab. Ces kuv txawm hu los nrog tus kwv tham, ces kuv txawm muab nws zeem zeem ces nws kuj yog cov kwv thiab. Ces kuv nrog nrog nws tham ces kuv txawm rau nws tias, me kwv, kuv hais rau koj, kuv yeej muaj yawm yij, kuv yeej muaj kwv tij nyob tim koj thiab. Tab sis kuv cov neeg lawv muaj muaj hnub nyoog lawm, lawv khwv khwv es lawv tsis khoom saib poj niam rau kuv. Es kuv xav thov koj ua kwv, kuv yuav tos kuv tus poj niam tiag tiag. Kuv yuav lawm ces kuv yuav tiag tiag. Es kuv xav thov kom nws niaj hnub dhau kev los thov kom koj pab saib rau kuv thiab. Ces tus kwv kuj hais rau kuv hais tias, tij laug, txhob nyuaj siab. Kuv kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm thiab, yog tias koj tso siab rau kuv yam twg los hu los rau kuv tau na, kuv yuav pab koj. Ces kuv txawm hais tias, me kwv, tsis muaj dab tsi, tab sis thov kom koj pab saib, koj pab soj ntsuam seb nws puas muaj hluas nraug, nws puas tham hluas nraug. Tsis tag li ntawd kom koj pab saib seb nws puas yog ib tug neeg coj tus, nws puas yog ib tug neeg siab loj, thaum nws tuaj nrog kuv nyob lawm nws puas yuav hlub tau kuv. Ces kuv tus kwv ntawd txawm tias, ua li mas tij laug, txhob nyuaj siab. Twb muaj kuv nyob ntawm no ces kuv yog ib tug txiv neej kuv kuj yuav tsis zoo soj npaum li cas thiab. Tab sis twb muaj koj niam ntxawm ces kuv mam kom koj niam ntxawm pab soj rau koj. Ces kuv tus kwv ntawm no los nws kuj yuav niam ntxawm thiab, nkawd twb muaj ob tug me nyuam thiab. Ces nkawd kuj tseem hluas hluas kawg nkaus thiab. Ces kuv yeej tso siab rau nkawd, Ces lub sij hawm dhau kuv twb pib los khiav ntaub ntawv. Ces kuv twb xa cov ntaub ntawv ntawm no mus tag rau tom chaw loj, ces tos lawv teb lawm xwb. Ces muaj ib hnub kuv tus kwv ntawd hu tuaj rau kuv hais tias, Tij laug, koj puas khoom? Yog koj khoom no kuv xav nrog koj tham. Ces kuv tias, Tau mas. Nws hais rau kuv tias, Tij laug, kuv nug koj tus niam tij ntawd yog koj qhaib tseg xwb los yog koj yeej yuav kiag lawm? Ces kuv tus poj niam ntawd ces twb khiav ntawm zos tuaj los yog khiav ntawm kuv cov kwv tij tuaj nyob rau lub zos hauv no, tuaj nyob rau hauv nroog hauv no ze li ntawm ib xuab moos lawm. Ces kuv txawm tias, Kuv yuav kiag lawm na, tus poj niam ntawm koj ces kuv yeej los ua noj ua haus tag, kuv yeej los them nyiaj tag lawm. Ces tus kwv no txawm hais rau kuv tias, Tij laug, qhov no mas kuv lam hais rau koj xwb, kuv kuj ho tsis paub thiab. Qhov wb niaj hnub sib tham no los kuv xav nug koj ne, koj puas qhia rau niam tij thiab? Ces kuv hais tias, Ub, kuv tsis tau qhia na, es muaj dab tsi? Ua cas kuv pheej pom ib tug Hmoob nrog niam tij tuaj nqa nyiaj, mas nkawd tuaj thaum twg mas tab pom tus Hmoob ntawd thauj niam tij tuaj, mas tuaj txog mas tus Hmoob ntawd tab tuav rawv niam tij lub hnab xwb. Es ua li no niam tij muaj tsawg tus nus? Ces kuv txawm tias, Ub, nws kuj muaj peb tug nus thiab, tab sis raws li kuv paub mas dab laug lawv kuj tsis tuaj nrog nws nyob thiab na. Es yog li no tej thaum no koj ho sim pab noog nws seb yog li cas. Ces kuv tus kwv ntawd txawm hais tias, Tij laug, kuv tsis zoo noog, tab sis raws li kuv muab saib lawm tej zaum yuav tsis yog nus muag, tej zaum yuav yog nkauj nraug. Rau qhov hais tias nws tuaj nqa nyiaj tau koj li nyiaj thaum twg mas kuv tab pom nkawd nkag rau hauv tab laj, mas tab mus yuav ris tsho yuav khoom noj qab qab xwb tij laug. Es cia kuv soj mus ntu puav seb li cas kuv mam qhia koj na. Ces ua cas lub sij hawm dhau ces kuv poj niam pheej hu tuaj rau kuv hais tias nws yuav ua yam ub yam no, nws yuav ua yam tod, nws yuav ua yam pem. Ces kuv xa nyiaj mus rau nws, kuv yeej tsis tshua ntseeg nws lawm. Kuv poob poob siab, kuv twb xav tias, Ab, xyov yog ua cas, ib qho kuj ho tsis yog yus tus kwv hauv tsev thiab, tsam luag ho dag yus lub neej puas thiab, ib qho yus tus poj niam los nws nyob nws rau ib sab ntuj, yus kuj ho ntseeg nws tsis tag thiab. Es kuv yuav ua cas, kuv yuav ua cas kuv thiaj paub qhov tseeb? Ces kuv xa tau 300 nyiaj los rau kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm nkawd. Ces kuv tau hais rau nkawd hais tias thov neb pab kuv thiab. Qhov nyiaj ntawm no yog muab los rau neb, es thov kom neb thaij kom tau ib daim duab kom tseem ceeb rau kuv. Tsis yog hais tias ib daim na, yuav tsum muab kom tau ntau ntau daim, es thov neb pab kuv thiab. Rau qhov tau ib ntu no kuv poj niam taij nyiaj heev dhau lawm. Ob hnub twg xwb mas nws twb hais tias nws nyiaj tag, peb hnub twg nws twb tias nws nyiaj tag lawm. Mas ntu no kuv tus poj niam coj txawv txawv kawg rau kuv. Ntuj teb ntuj tag hmo kuv hu mus los nws hais tias nws tsaug tsaug zog nws tsis khoom tham. Ho lub sij hawm nruab hnub kuv hu mus los nws hais tias nws khwv khwv nws tseem yuav muag khoom nws tsis khoom thiab. Es kuv xav kom neb ob tug kwv neb soj kom tau qhov tseeb rau kuv. Ces nkawd tau txais kuv qhov nyiaj ces nkawd tias nkawd mam pab kuv. Ces lub sij hawm dhau ces twb los tau ib tog hlis tom qab. Ces ua cas muaj ib hnub ces kuv tus kwv ntawd txawm hu tuaj rau kuv tias, Tij laug, koj puas muaj email? Yog koj muaj email no, xa koj tus email los rau kuv, es kuv yuav xa ib co duab tuaj rau koj saib. Ces kuv tias kuv muaj. Ces kuv txawm qhia tau kuv tus email rau tus kwv ntawd. Ces tus kwv ntawd xa tau ib co duab tuaj ces nws tsuas hais rau kuv hais tias, Tij laug, qhov no kuv tsis paub tias xyov tseeb los tsis tseeb, tab sis kuv muab tau ntawm kuv lub qhov muag uas yog koj niam ntxawm yog tus thaij ntag na. Es koj xyuas, koj xyuas muaj li cas koj mam hu rau kuv. Ces hnub ntawd kuv ua hauj lwm ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv ua hauj lwm txog ntua caij so, ces kuv muab kuv lub computer los qhib kiag kuv tus email. Kuv muab qhib saib kiag ntuj, kuv tus hluas nkauj los yog kuv tus me poj niam, es nws khawm rawv nws tus me hluas nraug nkawd mus noj fawm mus noj qhaub piaj, es nkawd caij ib lub tsheb, nkawd yuav khoom qab qab noj, nkawd nyob kiag rau lub tsev xauj, Ho tuaj txog rau ntawm tab laj los tus hluas nraug yeej tuaj qhaib tes qhaib taw, es nws muag khoom. Mob kuv lub siab thiab tsis mob mas kuv yuav tuag li. Thaum lub sij hawm no kuv hu rov qab los rau kuv tus kwv nkawd, kuv hais tias me kwv, yuav ua cas kuv thiaj yuav paub kom tseeb tshaj qhov no ntxiv thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias tij laug, kuv ua tsis tau tshaj qhov ntawm koj, vim rau qhov kuv yog tus nyob sab nraud xwb ces kuv tsuas pab tau li koj xwb. Yuav kom kuv thaij kiag kom tau ncej puab tsam cub cos ntawd es tsis hnav ris hnav tsho ces kuv ua tsis tau tij laug. Koj niam ntxawm wb pab tau li koj es koj txhob xav li cas. Ces kuv rov qab thov nkawd. Ces muaj ib zaug na, muaj ib zaug ces kuv tus kwv ntawd rov qab hais tuaj tias tij laug, kuv xa ib co duab tuaj lawm saib na. Ces zaum no na, zaum no ces xyov yog tus kwv ntawd nkawd mus rub tau cov duab ntawm no qhov twg los. Yog ib co duab uas kuv tus poj niam thaij nrog nws tus hluas nraug, es nkawd pw ua ke thiab nkawd sib nwj sib hnia, es sib npuav qhov ncauj, koj npuav kuv tus nplaig, kuv npuav koj tus nplaig. Ces kuv tus kwv ntawd muab xa kiag tuaj rau kuv, ces mob kuv lub siab heev li lauj. Kuv xav zoj hais tias ua, tus poj niam ntawm no yuav tua kom kuv tuag los ua cas? Yav tag los kuv tus poj niam yog ib tug neeg rog rog, yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, tab sis ua cas nim no kuv twb cia nws nyob, kuv twb cia nws noj nkaus nkaus xwb ua cas nws ho txawj yug ua luaj? Vim yog nws kaus nws tus hluas nraug cov me nyuam heev dhau lawm, ces nws lam ntxias kuv nkaus nkaus xwb, nws twb tsis yuav kuv. Nws muab kuv cov nyiaj kaus tag ntau kawg nkaus. Lub sij hawm dhau kuv chim heev, kuv hu kiag rau kuv cov yawm yij. Kuv xa kiag duab rau kuv cov yawm yij saib ces lawv hais tias me dab laug, yog li no lawm ces cia peb saib tso na. Ces lawv hu kuv tus poj niam mus, ces kuv tus poj niam mus nrog lawv nyob ces tsuas yog tias niaj hnub khiav khawv khuav xwb. Ces lawv hais tias ub, hais tsis tau lawm, hais thaum twg los nws hais tias nws yuav mus niam tais, ces tsis paub lawm, nyob txij ntawm koj xwb. Ces kuv hu kiag rau niam tais, ces niam tais hais tias niam tais tus ntxhais mas mloog mloog lus, yeej ib txwm tawv tsis dhau niam tais, niam tais txib li cas ua li ntawd, es kom kuv tso siab thiab. Kuv hais rau niam tais tias niam, txog txij kuv tsa qhov ncauj hais rau neb ua niam ua txiv ces kuv twb me me siab txaus lawm. Es yog li no tej ntaub ntawv ne, nws twb tsis ua li, nws yuav tuaj los tsis tuaj? Ces niam tais hais tias tuaj xwb, pam xeeb yuav tau lawm ces tuaj xwb, kom txhob ntseeg luag tej lwm tus, es kom ntseeg niam tais. Ces niam tais muab niam tais coj los twv rau lub ntuj. Ces kuv tsis ntseeg li thiab los kuv tsis ntseeg ces kuv chim chim siab. Ces lub neej ces kuv tsis khiav ntaub ntawv li lawm na, kuv muab sej ib hnub dhau ib hnub. Ces thaum lub sij hawm no ces kuv xa nyiaj tsawg zuj zus tsawg zuj zus rau nws. Ces nws thuam kuv thiab nws cem kuv hais tias kuv yog ib tug neeg siab me. Kuv xa nyiaj rau nws mas xa 23 plaub tsib caug xwb, yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav ntau 200 300. Es pam xeeb nyob Meskas xa ib zaug nyiaj xa 50 xwb xa ua dab tsi? Kuv hais rau nws hais tias me koj niam, koj puas paub hais tias 50 nyiaj khwv nyuaj npaum li cas? Es kuv twb tsis noj, kuv tshwj zias rau koj noj xwb es koj hlub kuv thiab. Mas nws cem kuv mas nws cem tsis nco kuv tus txiaj ntsig li. Kuv chim chim, kuv khaws nws cov duab ntawd tau ntau ntau. Muaj ib hnub kuv muab nws cov duab luas tag nrho, ces kuv yeej xa xa duab mus rau kuv poj niam. Ces muaj ib hnub kuv thiaj xa kiag nws cov duab ntawd mus rau nws tus email. Ces kuv tsuas hais rau kuv poj niam hais tias koj niam, ua niam txiv ib zaug nyob koj puas dag kuv? Nws hais rau kuv hais tias kuv tsis tau dag koj, kuv yeej hlub koj. Ib txwm puag thaum kuv yuav koj txog tav no kuv yeej hlub, kuv yeej ncaj ncaj rau koj, kuv yeej tsis dag koj. Kuv tias tiag tiag li, nws tias tiag tiag. Ces kuv xa cov duab ntawd rau nws. Ces kuv nrog nws sib ceg, kuv hais rau nws tias kuv tsis ntseeg koj lawm. Koj yog ib tug hluas nkauj, koj txawj txawj dag, koj lam dag kuv xwb. Qhov tseeb tiag koj yeej muaj koj hluas nraug, koj yeej muaj koj ib tug zoo zoo lawm. Koj lam dag kuv xwb. Nws hais tias kuv lam tau lam mus ntseeg luag tej, ces wb lub neej kawg puas. Yog kuv tsis ntseeg nws los kav liam, kuv hais tias kuv tsis ntseeg lawm. Ces wb tau sib cav sib cav ces kuv tias mus saib hauv koj tus email na. Ces nws mus saib tag ces nws muab xov tooj kaw kiag lawm. Ces kuv hu rov qab los kuv hu tsis tau, kuv hu tau ib lub as thiv nkaus kuv hu tsis tau. Ces kuv tso kiag kuv tus yawm yij mus saib. Ces kuv tus yawm yij mus txog ntua ces nws raws kiag nws tus hluas nraug khiav lawm, nws muab tab laj muag tag. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd tsuas hais tias wb tus ntxhais ces wb twb hais tsis tau, xyov yog dua qhov twg lawm wb twb nrhiav tsis tau, es cia nrhiav tau tso muaj dab tsi los mam tham. Ces thaum lub sij hawm no ces peb ib tig ua nyuab rau poj niam. Ces poj niam tau nti nthav hais tias poj niam tsis yuav kuv vim kuv yog ib tug neeg kuv dag, kuv ntxias tib neeg, kuv ntxias neeg thaij nws, mas tej duab ntawd yog duab txiav duab txuas xwb, nws yeej tsis tau muaj ib co duab zoo li ntawd. Tab sis xab maim uas kuv yuav kuv tus poj niam nyuam qhuav yog xyoo 2009 mus rau xyoo 2010 xwb, tib neeg lawv twb tsis tau txawj txuas duab nawb mog. Daim duab yeej tseem yog daim tiag tiag xwb, tsis tau txawj txuas duab li niaj hnub niam no. Kuv chim tshaj plaws, kuv tau quaj, kuv tau tu kuv poj niam moo tias kuv tsis yuav lawm. Ces lub sij hawm dhau kuv tso kuv cov kwv tij mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd tham. Ces poj niam los teb lus hais tias poj niam tsis yuav kuv lawm. Kuv yog ib tug Hmoob Meskas, kuv qi qias dub, kuv twb hlub tsis tau nws niam nws txiv, es nws tsis yuav kuv lawm, ces nws xum yuav nws tus hluas nraug. Nws tus hluas nraug nws tham puag thaum nws lub hnub nyoog yau yau, es nws hlub nws tus hluas nraug tshaj nws hlub kuv lawm. Ces thaum no ces kuv los quaj ces kuv cov nyiaj tsis los qhov twg los. Ces niam tais thiab yawm txiv nkawd tau rov 2500 rov qab rau kuv. Ces kuv ces tsuas tau lub quaj xwb, ces lub sij hawm dhau kuv los nyob, kuv los muab tej ntaub ntawv, kuv los muab tej duab saib, kuv xav zoj hais tias ua ib sim neej hauv kuv lub neej kuv twb tsis tau ua txhaum rau leej twg es cas zaum no kuv ho yuav mus yuam kev rau ib niag nkauj Hmoob Nplog es yuav mus dag kuv loj tag npaum li ntawd. Ces kuv tus foos ces kuv yeej tsis pauv li, ces kuv muab kuv tus poj niam tso tseg tau rau lub hlis. Thaum rau lub hlis ntawd ces nws hu kiag rov qab tuaj rau kuv ces quaj laug lawm. Ces kuv teb ces cas yog nws, ces nws hais rau kuv tias koj txiv, thov koj thiab kuv yuam kev lawm. Kuv xav hais tias kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog yuav hlub kuv tshaj koj, tab sis lawv hluas hluas es lawv yeej tsis hlub kuv li koj hlub es thov koj hlub kuv thiab. Kuv hais rau kuv poj niam hais tias koj niam, dej ntws tsis rov qab, hnub no kuv lub siab twb zoo lawm nawb mog es kuv tsis hlub koj lawm. Cov tib neeg siab siab phem li koj, txawm kuv tos tau tuaj txog los koj lub siab phem yeej tseem nyob qhov qub, es koj txhob tu siab rau kuv nawb mog. Cia kom koj nyob koj tim teb chaws Nplog koj, es cia kom koj txom nyem thiab koj thiaj paub nawb mog. Nws quaj thiab nws thov kuv kawg nkaus tab sis kuv tsis kam, kuv muab lub xov tooj khwb lawm. Lub sij hawm dhau nws tau hais rau kuv hais tias tej duab ntawd yog duab dag xwb es kom kuv txhob ntseeg, los kuv tsis ntseeg, kuv hais rau nws tias yeej yog tiag tiag. Tej duab ntawd yeej tsis lam yog duab cuav ib zaug. Kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias me koj niam, kuv tseem chim nawb mog. Koj thiab koj tus hluas nraug neb daim duab sib neeg sib hnia, neb daim duab neb nyob ua ke tseem nyob tag nrho rau ntawm kuv, es tsis muaj hnub kuv yuav zoo siab lawm nawb mog, ua ib siab mog. Kuv tus poj niam nws tau foom kuv kawg nkaus tab sis kuv xav hais tias ua neeg nyob kuv twb tsis txhaum, nws yog tus txhaum, nws foom ces rov qab raug nws xwb. Kuv thiaj li ua ib siab muab cov ntaub ntawv tso tag, kuv thiaj tsis kam ua lawm. Kuv thiaj mam los nrhiav tau kuv tus poj niam tom qab no kuj yog ib tug niam poj ntsuam thiab. Nws tus txiv kuj tau tag sim neej tso nws tseg. Kuv thiaj mam los yuav kuv tus poj niam tom qab no. Txawm nws los laus los nws thiab kuv wb lub hnub nyoog ib yam nkaus xwb, es yus tawm rooj plaws txog qhov twg los nws xav qhia siab rau yus. Yus tawm rooj plaws nrog nws los yus thiaj xav qhia siab rau nws. Es kav liam, xum yuav tus laus laus ntshe lub neej yuav kaj siab dua. Yus txhob nrhiav ib tug kab mob los lom yus lub siab lub ntsws tsam ces yus ho tuag thiab. Kuv ua ib tug neeg nyob, kuv tus poj niam tuag tso kuv tseg tag, kuv lub neej ywj fab ywj fwj. Thaum kuv los raug kuv tus poj niam Hmoob Nplog dag kuv, kuv lub siab ywj fab ywj fwj. Kuv yeej xav ib tsam lawm tias tuag kiag tuag kiag, tab sis muaj ib tsam kuv ho xav hais tias ua neeg nyob tsuas muaj ib tiam xwb txhob tuag, es cia kom thaum twg yus tus mob tsis tso yus tseg yus mam tuag. Ho thaum yus tseem nyob kiab kiab kawm kaim ces yus nyob yus twj ywm li no, es thiaj tsis tuag thiaj tseem tswj txoj sia los txog rau hnub no. Es kuv thiab kuv tus poj niam wb ces niaj hnub nim no wb yog niam txais tog txiv txais ntaj, tab sis wb lub neej zoo zoo thiab wb lub neej tsis tshav ntuj nawb mog. Yeej swb kiag koj yuav tus laus tus neeg uas nrog koj nyob tau nawb mog. Es peb tseg kiag peb txoj kev mus rau sab teb chaws Nplog mus yuav niam nkauj mos ab. Kuv ntseeg hais tias cov puas tag li kuv no muaj 99 feem pua. Es kuv thov tshaj tawm mus rau kuv ib tsoom txiv tsev, peb cov hluas nkauj poj nrauj poj ntsuam nyob rau sab teb chaws Amelikas no coob coob thiab, es yeej meem siv yus lub sij hawm mus tham lawv xwb zoo dua. Es txhob muab koj cov nyiaj muaj muaj nqis ntawd pua kev coj mus yuav ib tug kom mob koj lub siab lub ntsws. Tau tus zoo ces zoo zoo tsis txawj tag, ho tau tus phem ces phem phem tsis txawj tag nawb mog kuv ib tsoom kwv tij. Es qhia rau nej niaj hnub nim no kuv tseem muaj ib lub neej khov khwb kho. Es ua tsaug rau koj me koj niam uas koj tseem los nrog kuv npaj lub neej txog rau hnub no thiab. Es txawm wb los laus los nco qab ntsoov hais tias koj thiab kuv wb thiaj yog txij nkawm. Es qhia rau koj tias kuv yuav hlub koj no nawb mog. Niaj hnub nim no kuv ntseeg tau hais tias kuv tus qub poj niam Hmoob Nplog ntawd yog nws mus ua neej lawm los xyov nws lub neej puas yuav kawg. Ho ib qho tuaj tej zaum nws kuj ho tsis tau mus ua neej thiab. Vim hais tias los rau niaj hnub nim no peb kuj siv Facebook coob coob kawg, es muaj qee lub sij hawm kuv yeej tseem pom nws nyob rau duab toj siab. Es qhov no kuv tsis paub hais tias yog lawv nyiag nws li duab los yeej yog nws tiag tiag. Es daim duab niaj hnub xa tuaj rau yus ces tseem yog daim qub. Tab sis kuv ntseeg tias tus neeg nim no muaj muaj hnub nyoog lawm, hnub nyoog ntshe twb ze li ntawm 28, 29, 30 xyoo lawm thiab. Es ua dab tsi los ua tib zoo xav nawb mog me nkauj Hmoob Nplog. Ua ntej nej ua ib yam twg nej yuav tsum xav kom ntxaws ntxaws. Nej yuav tsum xav hais tias nej lub neej txom nyem los tsis txom nyem, es nej hlub peb lawm nej yuav hlub los tsis hlub. Kom nej nco qab ntsoov, nej yuav peb ib zaug lawm. Nej mus yuav Hmoob Nplog, kuv twb hnov coob coob tus hais tias Hmoob Nplog thuam thuam kawg. Hmoob Nplog hais tias nej yuav ib tug Hmoob Amelikas ces npaum nkaus li nej nrauj ob peb tug Hmoob Nplog. Es lo lus ntawm no puas tu nej siab? Es xav kom nej los hlub peb lawm ces nej hlub tiag tiag xwb, peb yeej laus lawm peb yeej hlub nej tiag tiag. Es kuv lub neej ces kuv muab tham ntau ntau tsav ntau yam kawg. Es kuv tsuas muab tham los li no xwb, es zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom mloog uas nej koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Es peb mam sib ntsib dua.